Jesus. Ije. Ew. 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 This is a brand new week. I need to be wise. I do so much. I do so much. Jesus Christ, I'm feeling devastated. You never see anything. You never see anything. I do so much. I do so much. Is anybody there? Madam, na we dey here. We wan help you. Okay, thank you. Okay, now. You were not informed too. You don't know. You don't know why it's going on. Uncle, you get sense? Yes. You see say God don bless us o. Na I wan carry am go give this blind girl wey no dey see go dey anything. Na true. Uncle. Is anything the problem? No worry, we dey come. Okay. Uncle, no worry. Just leave this thing for me. Bring your bag, make you put am. Thank you. Obi. Na so una dey do for here? Hey! What? Jay! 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 Your money full am. Okay. Thank you very much. No wahala. God will bless you. As you help me today, people will be helping you. Amen. People will be helping you plenty, plenty times. Amen. See, thank you very much. Okay. Eh? You will never die young. Amen. Bye bye. Okay. God will bless you. Amen. Don't pour your money again o. Jesus. Jesus. I do so much. I do so much. Something will kill a man. You don't know. You don't know why it's going on. I do so much. I do so much. You don't know. You don't know why it's going on. Young man, are you here for the job? Yes. Na we come. We are qualified for the job. It's okay. I want you to guide my daughter, but she's blind, but she can see spiritual. Ew, Oga, that one no be problem o. Even our great grandfather no dey see. Na my koko dey show am way to toilet. Na so we dey do am o. E dey in our blood. We call it natural phenomenon. It's okay. Let me call my daughter. Okay. My daughter. Jesus. Ije. Ew. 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 I do so much. My daughter, these are the men I ordered to guide you. What? These are the people that I exchanged my money to stone. Ije. Ew. Are you serious? Ew, sir, me no know wetin she dey talk o. You know wetin she dey talk? For where? You don see her? First, this Nigeria. Ew, Oga, na lie she dey lie o. That is a lie. It's a lie. I saw it with my spiritual eyes. What? Jay! Jay! Before I close and open my eyes, you two should disappear from my compound before I do something stupid. Ah, Oga, abeg, no pursue us na. Na work carry us come here. You wan make one guy kill us? No yahoo boy for road o. Ew! Yeah, wait for me, I'm coming. I will deal with you. Coming. Okay. We no lose you. We no fit lose na. Na brain officer we be o. Medulla and oblongata. Let's go and carry our money. That one choke. Chi, chi. Jesus! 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 Jesus Christ, I'm feeling devastated. You never see anything. You never see anything. 5 years of madness. What? Jay! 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 Mo gbé wọn handicap. Yeah! Hey, Jesus Christ of Nazareth. May God not allow them make it. Hope another day. No, na me fuck up. I got the advice from a madman.